Ib yaim cov dam deeb thais ntses. Txiv laus, cas txom nyem ze peb caug thiab muaj khaub ncaws siab hnav li, tsis muaj hluas nkauj tham thiab tsis muaj hluas nkauj nyiam, kuv cas tau nkauj tham yom. Cas me kwv, teb kaus xwb txawj dab tsi, kwv tsis xyaw kwv txhiaj kom keeb keeb tas zog li ces, ze peb caug no ces mus ua ntej pem lawv me vaj Has Zas pem ces mus nyob pem tos nrog lawv sib xeem kwv txhiaj pem ces tau hluas nkauj tham xwb los mas, pem hluas nkauj coob li coob zoo li zoo xwb os. Ces ntawd xwb yom. Ces koj ua tshais ib no kuv pais luaj teb ib pliag pom los. Kuv ua tshais no koj mus, koj tsis mus xyuas kho luaj ntej, mus xyuas tom cov hav laj kaj dais mus luaj qhov tod ntej na. Mus luaj qhov tod tsam ib chim kuv tuaj txog ces cov ntawd cov loj zog ces wb luaj ces yog luaj tsis txawj tas thiab. Koj rov qab tuaj na. Tij laug tias ntov hav laj kaj dais no tsis tau thib li ntov tau. Hav laj kaj dais cov no, cov no ntshe hav laj kaj dais no. Tij laug tias luaj hav laj kaj dais no ntshe cov tsob twg tsis yog laj kaj dais ntshe kav liam nws ho. Dai tag mus no thiab. Qhov no cas ntim tsis tau thiab lauj. Ntej tod soj. Qhov twg qhov tshav kub li thiab lauj. Hab rhuam ces los zaum no. Thaum kwv txhiaj tej haiv yeej lawv pem na, tej haiv yeej hluas nkauj na hais cas ne? Sim hais seb zoo cas os. Ib yaim cov dam deeb thais ntses neeg, cov dam deeb thais ntses neeg, es thais zom lub taub liab, kom nco kuv nco, nco qhov twg kuv nco kom ces nco qhov chaw dai siab os. Ib yaim es dam deeb thais ntses neeg, thais zom lub taub awb, es kom nco kuv ces nco qhov twg kuv nco kom ces nco qhov chaw dai plawv os. Cas hais tau nyoj thiab lauj. Rov qab luaj teb dua lauj. Koj tuaj tsis ntawm koj na, tog twg? Ua si thiab. Ua si tuaj rau cov tes pob zeb qw ho loj le tej no. Luag tus laus luag taug kev na, cuaj aub vwm pem no. Kuv tau xauj seb dab tsi na yog koj xwb. Luag hais kwv txhiaj aub vwm, twb mus tsis nyab rau nej ntag, rau nej cov niag laus ntawm nej ntag. Yog, koj hais kwv txhiaj hais li ntawd. Hais kwv txhiaj ntawd koj mus dab tsi hab plab zais. Cov hluas no mas tsis txawj kwv txhiaj kiag. Xav tau kwv txhiaj kom hluas nkauj nyiam kawm ntawm luag tus no mas. Tsis kawm ntawm luag tus no li. Koj niam paub kwv txhiaj ntag. Paub ho, kuv mas hais mas, koj paub thaum ub kuv mus hais kwv txhiaj nyob rau pem Miu Vaj Ham Zas. Kuv mus hais kwv txhiaj pem nyob rau xyoo 1975, kuv hais kwv txhiaj pem mas hluas nkauj mas nyiam kuv li nyiam kuv xwb, cov hluas nkauj pem na. Hlob luaj ob nyuag xyoo xwb, hais tias 1900 dab tsi ntawd. Ua tsis yog, xyoo 2015. Koj xav kom kwv txhiaj, koj xav kom hluas nkauj pem me Vaj Hav Zab nyiam koj mas kawm ntawm tus no ne, tus huam nab no ne, thiaj txawj li. Koj nug hais tias tus hlob Yeej Yaj txawj kwv txhiaj es niaj xyoo niaj xyoo tuaj hais kwv txhiaj pem me Vaj Hav Zab no es tau nyiaj ntau no yog tus twg no ces thiaj koj. Ntawd koj hais mus so, koj hais pem koj hais li cas na? Ces hais kom hluas nkauj nyiam ces hais no xwb. Tsw le tsw le tsw le, pleev nkaus xwb cas leej niam leej txiv ua nyab laj plaws hauv ntuj ntsuab es tseg leej tub ua nkaus, ua li yeej nyob kho siab ua luaj no. No tiag. Es cas luv luaj, puag ta kuv qhov mas, kuv zaj puag ta mas tseem ntev dua koj, tseem zoo dua koj thiab. Qhov no kuv tseem qhia koj xwb. Tsam qhia ntau tsam koj kawm tsis tau, kuv qhia me kom koj kawm tau qhov no mus hais rau pem me Vaj pem Hav Zab pem hluas nkauj coob tas zog, muaj cov hluas nkauj hnav cov tiab luv txij no, hnav ris luv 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 rho luv luv. Koj kawm tau kuv cov kwv txhiaj koj mus txog pem mas cov hluas nkauj pem nyiam koj tag tus. Cas koj twb txawj mus koj cas tsis no koj ua nraug laus nyob, tsis muaj poj niam mus rau no koj na. Tseem tshaj luag tus no. Hluas nkauj mas caum kuv ib caum kuv ne, kuv tsis tau xav coj, kuv tau kam yuav. Txawj. Kwv, koj tuaj mus lub hav laj kab dais no ces koj tsis tuaj zaum tus no tsis nrog li tham tsis nrog thiab no. Luaj koj tsis mus xauj kuv twb luaj tas peb plaub tsob nkaus. Peb plaub tsob xwb. Koj dab tsuas ne, pom tsuas koj tuav ntwg dab taus koj thiab no. Es koj twb kom kuv ntov hav laj kab dais no ne, ces ntov tsis ntov ib yam ntov ntoo ntov teb no tsis nqa tau. Tsuas ntov tau me. Lub teb ntov laj kab dais mas nqa tej me nyuam tsuas mus ntov kub khuav kub khuav tej me nyuam hav laj kab dais rau no xwb, twg nws kom koj nqa tej mus tau luaj no coj mus tua nyav tua ntoo ub no loj tag npaum koj na. Ntawd tsis qhia kom khav cas paub hais hav laj kab dais nqa tej no tuaj txog, twb tsis mus tod. Koj niag kwv txawj ntawd, koj niag kwv pob tog twg no es ruam li ruam, ruam tib pob no, tseem hais kwv txhiaj no qw ho loj hawv li. Kuv tseem los qhia kwv txhiaj rau nws. Kwv txhiaj hais cas no, hais kuv mloog soj. Hais koj mloog. Kuv txoj kuv qhia rau nws, kuv qhia hais tias, tsw le tsw le tsw le, pleev nkaus xwb. Ub, tseem ntau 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 tab sis qhia tsam kuv kawm tau. Koj txoj hais cas no me kwv? Kuv txoj, kuv hais tias, pleev nkaus nraud. Tsis nco qab lawm. Nco qab thiab lawm. Hais tag no xwb twb tsis nco qab. Ib tug los hais ntshai tsam luag tej kawm tau. Paub tsawg, tej nej twb muaj dab tsi na, kuv keej tag npaum no. Kuv hais kwv txhiaj, kuv hais ib zaj dhau plaws tsis muaj leej twg kawm tau kuv cov vim kuv keej dhau na. Kuv cov haj yam, koj tij laug koj na, cov kwv txhiaj zoo zoo na, lawv hais tag rov qab, lawv hais tag lwm hais tag mus, yus kev hais kev xav kev hais kev xav hais tag yus twb tsis qab cov qab mas thiaj li cov zoo ua. Ub, ne kwv txhiaj ne tsis yog, hais kwv txhiaj mas hais li no. Nco ntsoov tias pem tsis muaj Hmoob dawb, muaj Hmoob dub Hmoob txaij Hmoob liab Hmoob ntsuab li cas los muaj tas tsis muaj Hmoob dawb na. Pem Vaj Hav Zab mas hais mloog kuv hais na. Kwv txhiaj mas hais no. Mloog kuv hais mas, mloog kuv hais txawj. Cub pob ntseg, cub pob ntseg. Cub pob ntseg. Ib ob peb. Yus yus yaim, nplej hnab tiab tais, txiv leej tub rau khoom noog, me leej ntxhais puas xav hlub. Yus yus yaim, txiv leej tub hnab tsho fam saub, niam leej ntxhais puas xav lawv qab. Txawj hwv. Txawj hwv, hais kwv txhiaj hais rau khuj noog mas. Ua cas tsis hais cov qhua cov rau khau raj na, rau khuj noog, rau khuj noog ces paub tias ua no ua no ces cov mus pem Suav. Txiv leej tub yog niam leej ntxhais hnav tsho tsham sab, tsho tsham sab, twb peb caug hnav tsho tsham sab tom tiaj os. Mas neb paub tsawg dua lawm. Yuav pem me Vaj Hav Zab pem na, Hmoob coob li coob na, Hmoob dab tsi los muaj tas na, tsum hais lawv cov lus, lawv thiaj paub thiaj nyiam. Thiab qhov thib ob na, lawv mas nyiam cov tub hluas txawj txawj paub paub txog tej, ib yam li tej kev mus pom tuag ub no paub paub txog kev cai Hmoob na. Hais tias muaj ntawd rau khau noog los hnav tsho faj sab los, ua li nyiam ua los mloog kiag na, thawj los kiag ces lawv paub, Ob tug no mas yuav tsum ib tug tub hluas xwb, kev cai Hmoob tas zog, paub tab tas zog, thiaj li hu seb peb puas muaj me nyuam, lawv cov niam leej ntxhais puas muaj tus twg nyiam no. Xyaum li no as. Neb mas, ntawd mas nyob xyoo no wb yuav mus hais kwv txhiaj pem me Vaj Tham Zas no mas koj tsum tau hnav tsho tshaj sab os, es kuv tau tuaj khoom noog thiaj zoo nkauj thiab nyiam zoo li txoj hais ntawd. Txawm tsis tau mus ib zaug li, koj thaum ub koj twb koj mus mus no seb koj mus koj hnav li cas xwb. Kuv twb tsis tau mus, kuv hnov lawv tham tham. Hnov lawv tham txawj es pem lawv niam nyiam cov rau khaub noog thiab nyiam cov hnav tsho tshaj sab na. Nyiam los mas, nyuam qhuav pog tag kiag xwb na, kuv twb mus pem los. Koj nyuam qhuav los pem los txog? Pem los txog ntua no tiag, kuv mus pem los txog, kuv txog pem ces kuv yeej mus nkag txhua yim tib si mus noog tag kuv mam los na, nej paub tsawg. Es koj mus pem koj puas pom Ab Nplaim nyob pem na, cas koj ho tias Ab Nplaim hnav thiab tais na? Pom ib niag yawg laus tshuaj ncas kuv noog tus dab tsi nws tias Nplaim, kuv tias ntshe Nplaim ces Ab Nplaim xwb a. Nplaim cas mas muaj Nplaim tiag. Yog li ntawd ces koj mus yuav nim no nco ntsoov yuav tsho tshaj sab rau koj hnav na, es kuv mus yuav khaub noog rau kuv rau, es wb yuav mus yog hluas nkauj los pem na, pov pob pem na, 2022 no tsiab peb caug nyob mus yuav Vaj Tham Zas, hluas nkauj mas nyiam yus tshaj plaws, yus yuav tsum tus ib no xwb ntag. Ua li ntawd ces mus, ntsib dua. Mus na. Koj mus koj yuav mus yuav khau rau khaub noog rau no puas yog? Koj yuav mus hnav tsho tshaj sab no. Hnav koj lub niag koj pw koj hnav na. Yog li ces koj mus yuav khaub noog rau na, me kwv koj yuav tsho tshaj sab no. Nco ntsoov tias neb mus yuav nws tas hnav li ntawd tas ces pem nyiam neb tas zog ces neb xav kom kuv txhob tau hluas nkauj tham, neb tau hluas nkauj tham na ces neb yuav tsum nqa neb cov khau tshiab tsis tsho tshiab tuaj rau kuv hnav na, es neb hnav cov ntawd mus, lawv thiaj nyiam neb. Khaub noog ces cov muaj lub ib liab liab no. Ho sab hauv qab ces lawv hiab hiab ib co ntuag rau hauv, kuv pom lawv hiab hiab sab saum toj no ces txais khau lawv ua ib lub ib liab saum no hauv qab ces lawv hiab hiab ib co ntuag no rau tiag rau sab hauv. Ces khaub noog cov ntawd cov hluas nkauj nyiam yog. Sib ntsib dua na, yuav mus yuav khaub noog tso yog li ntawd. Koj los ntshe kuv ua tshais ib tag kis los no, koj tsis paub tias tuaj luaj tsuag tsuag, kuv hu koj mus tshais rau rov qab tuaj kho luaj. Niaj hnub tuaj zov kwv txhiaj, mus tsev muaj dab tsi mam rov qab hais dua. Kuv twb luaj tag peb plaub tsob na, koj puas tau luaj? Mus xauj tom seb. Kuv twb lov ob tug ces ntoo dim los na, koj tsis tau mus. Koj lov tus no, tus no lawm muaj xwb, koj lov koj them nyiaj. Ntshai dab tsi, ntshai dab tsi, peb nyiaj xiam tas rau nyiaj yuav khau thiab yuav tsho phaj sab. Peb plaub tsob dim los na. Peb plaub tsob dim los mas yog. Cuag li xyoo no koj niam noj ib ob lub mov xwb ne. Li no na, lub tej luaj mas luaj li no, nkag txuas tuaj nkag tau luaj luaj tsis nkag txuas tuaj maj mam luaj xwb mas. Yeej yim tag npaum li no na, tseem nkag txuas tuaj nkag tau tuaj ua ntov ua tsi thiab. Xyaum na. Cov kwv ntawd nej tsis qhia li cas, neeg loj cuag li tseem yuav qhia li cas thiab. Kuv sim tso koj niam heev diam na. Tus zoo li koj xwb ces ua kuv qhia koj kuv tshaib plab tas thiab. Kav tsij mus, mus tsev mus noj tshais tso. Koj zoo li no xwb tag kis no cia xwm cia koj ua tshais kuv tuaj xwb ntshe tseem tas ntau zog. Tsev mus yuav tsho tshaj sab yuav khau noog rau, tsev mus yuav tsho tshaj sab thiab yuav khau noog rau koj zoo. Tsam ces mus.